nädalavahetusel me niisama kodus olime, meil ei olnud midagi eriti, nagu me ei viitsin midagi teha. Ja mis sa ise tegid siis? No ma käisin talgutel. Mis tööd te tegite või miks või? No selles mõttes, et sa tead küll, et ma käin nendel, no ma teen Eestima looduse fondid algud, et... Mingit looduse... Looduskaitse või... Pärast on niivõrd ja rahul on tunne, et sa jällegi tead, et sa oled looduse heaks midagi teinud, mida on see sõike hingerahu ja... Noh, teed nagu trenni ka, et nagu trenni ei ole ka vaja minna, et lähed peale mõned tunnid tööd ja... Et kus üles tead, mis ma mõtlesin? Ma mõtlesin, et õudselt lahe oleks, kui te ka tuleks talgutele. Mis asja meie või? Oota tead, ma tahtsin sulle pilte ka näidata sellest, kes seal on sulle... Sul tekib mingi ettekujutus. Näid, ja oota, ma näid sulle. Näed, vaata, siis on see laagriplats, kus me seal lõkke peal süüa tegime. Selles mõttes on tullult eksootiline, hoopis teistsugune nagu igapäevane linnaelu. Selles mõttes hästi lahe vaheldus. Pärast oled nii välja puhand, et midagi uskumatud. Ongi nii. Ja ma usun jah, et see, et sa võid olla kuskil looduses, et see mõjub ikka rahustama. Vaata, ma näitan sulle see talgud.ee lehek, siis sa näed kõiki neid talguid, mis tulevad. Vaata, praegu on suvine aeg, et tegelikult iga nädala vahetus on praktiselt mitu talgud. Siit nagu vaatad, millisele tahad minna, vaata, ja siis kui sa nüüd klõpsad siia, siis see tuleb see jutt, et noh, vaata, kõigepealt nagu see kirja. Magad või? Ei maga loed, jah? Kuule, käisime, sain täna Kristiinaga kokku, on ju. Pikk päev oli ka, sorry, ma jõudsin päris hilja. Siis ta rääkis mulle nendest talgutest, kus ta käis, kes seal aju. Et hästi tore oli, et sai, ma ei tea, paadiga sõita ja sai tünni saunas ja kus nad kõik käisid, et ilus loodus saab pilte teha. Et see nädalavahetus tulevad ühed talgud. Et ja siis, kuna meil on vaba nädalavahetus, ma registreerisin meid ära. Et muidu võiks ju proovida, mis sa... Kas sa oled muidu nõus või? Mhm. Oled, jah? No, ma arvan ka, et tore oleks ikkagi minna. Asju pakin. Mis asju? Talgutele, me läheme talgutele. Talgutele? Teade sinna. Kristiina käib ju, ma rääkisin eile. Kristiina käib nendele, mis oli mingi Eestima looduse fondi talgud. Tööd tegema tead nädalavahetus minna. Natuke on tööd ka, aga seal on saun ja seal on muid asju ka. Kus kohas see on? Nedremal. Nedremal, ma ei tea, mingi koht on. Ja aga hästi ilus. Aga millal see on minek on siis? Täna õhtul lähme. Jumala. Õppisid uue asja selges. Kes see puhtakse? Enne töötamist tuleb õppida. Puhata! Näed, näed. Ja siis järgi teha suur puu ka. Näed ka väga suur puu, näed. Näed, kuidas mees müristab. Ma ei olegi nii käinud rabas. Täitsa niimoodi ilma laud teed. Jah, jah. Ujumas ma käisin küll.
Vesi oli nii soe. Seda me oleme teinud rabas ujund. Oh, näed. Ja peale tööd. Puhkepaus. Puhkepaus. Mis kommid need on? Tiina või? Ja, vist jah.